Mae'r mynyddoedd yma'n hafod o harddwch, ond maen nhw hefyd yn gallu cynnig cyfleoedd gwaith a gyrfa i'r bobl leol, a'r hyfforddiant sy'n ar gael yn ei galluogi aros a chyfoethogi cymunedau. Simon Jones di enw fi, dwi'n gweithio i'r partneriaeth awyr agorad a dwi'n rhedeg cynllun o enw Llwybrau Waith, gweithio efo pobl lleol i cael nhw i fewn i waith yn y maes awyr agorad. Mae'n anodd cael mynediad i pethau fath o dringo, dydy. Heblaw bod chdi'n nabod rhywun sy'n dringo, neu gen ti ffrind, rhywun yn teulu, mae'n eitha anodd cychwyn off yn saff. Cai, wedi cyrraedd hwnna, Ediom? Nice one. Dwi'n cofio mynd ar profiad gwaith efo canolfan awyr agorad, a hwnna nath rili agor llygad fi i'r maes, a bod na opsiwn o gweithio fel hyfforddwyr yn y maes awyr agorad. Dach chi eisiau gwneud buddy check ar harnesses? You two want to do a buddy check on each other's harnesses and helmets, yeah? Just make sure there's no twists, everything looks good. Dwi wrth y modd yn helpu pobl ifanc fel yma gweithio trwy am bod fi wedi cael profiad arno fo. Mae'n really neis i fi gallu fentora nhw trwy'r proses. So, mae Megan newydd pasio climbing wall instructor hi neithiwr. A mae Kai yn gweithio tuag ati rock climbing instructor fo ar y funud. So, yeah, mae'n really neis gallu helpu nhw allan. So. Mae jyst di gwella sgiliau fi ar rhan. Dim jyst bod fi gallu dringo, bod fi gallu rhannu'r gwybodaeth yna i bobl eraill. Dwi'n meddwl bod yn mor pwysig bod pobl lleol yn gallu dod allan i dangos y pobl sydd yn dod yma, sydd wedi cerdded myny, sydd wedi dringo. Dach chi'n bod mor bwysig, lle. A dach chi'n rhannu'r iaith, rhannu'r tir, dach chi'n bod mae'n hyfryd yma dydy. O'n i'n gweithio efo cyfeiriadur, a o'n i'n geek mawr. Ond o'n i'n hapus iawn, a nes i gymryd redundancy yn lle symud i Burton-on-Trent. A ers yna, nes i defnyddio redundancy i mi gael wneud y cwrsiau beth nes i wneud. A ni'n meddwl gweithio yn awyr agored, cadw fi'n hapus. Ond diolch i Sai, mae wedi helpu fi gael pasio RCI, rock climbing instructor. Dwi wedi wneud y training i hwnna, a dwi wedi wneud mountain leader training hefyd. Ond mae'r awyr iach yn cynnig rhywbeth mwy na hyfforddiant i un aelod o'r criw. Peri di enw fi, a dwi'n rhan o'r cynllun partneriaeth awyr agorad. Nes i wneud foundation art degree, so just blwyddyn oedd o yn wneud celf yng Ngholeg Menai. A hwnna'n gret, nes i rili mwynhau. A wedyn, o'n i'n rili meddwl, be dwi eisiau wneud. O'n i'n syffro fo iselder, a so o'n i'n pryderu lot. A dwi wedi bod on and off efo meddyginiaeth. Ac o'n i'n meddwl, dwi eisiau gwneud rhywbeth os o'n i'n gallu helpu fy hun. A dwi wedi mwynhau bod allan yn mynyddoedd a cerdded. Weithiau ti jyst angen actually mynd allan, ac bob mewn cwmni bobl eraill. So pen ti'n mynd i testio'r gen am munud, Per? Ie. Neu siŵr bod ti'n gafel ar rhywbeth, iawn? Iawn. Ac ond bod o'n popio, ti'n colli balance. Iawn. Dwi'n teimlo fel bod y balans yn dda rhwng bod yn yr awyr agored a peintio. Dwi'n meddwl, os o'n i'n mond yn peintio, mae'n gallu bod reit unig. A bod fi'n wrth fy modd yn peintio, mae'n gallu bod yn rhyw fath o gysgodol a ben fy hun. Ti'n mynd mwy o chwi, Cwmni, iawn? Ti'n mynd i chwi? So ni'n licio gallu gweithio tu allan, heb fod mewn swyddfa tywyll neu'n byd, just gallu bod yn yr awyr agored. Dwi'n teimlo fatha bod o'n helpu'n iechyd meddwl i. Dwi'n yr un peth. Mae'n rhoi pwrpas i fi.